saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatatũ wa matukũ 4 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya nĩwamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kĩla wamũkonia na kwothothea ene nthĩ ma ĩlembeta ya Ũkamba mekeyumĩlye kũmũthokya President William Ruto ĩla ũkwĩthĩwa atambũkĩte ĩlembeta ya Ũkamba kũvingũa mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. Kawaya asya ũneeni wa Gachagua ta ũnaĩ wa kũlulutĩkya ene nthĩ ĩlembeta ya Ũkamba. Na mũsumbĩ o vandũ vangĩ vaya, na twĩtha na mũsumbĩ vaya the same day. Na tũineena ũu, after ũmbano ũneekĩtwe na kũya Saikuru, noona safari yookwa, yookwa vaa nginya vaa Masii. Mũndũ ũnavetangiwe kĩvĩlanĩ e deputy president, ũkũthi etanĩte one term, nake anaĩ quarter term, ne one term na namemina. Aũngama Masii. Suti kombo. Kwasya andũ ma Mwala mũsumbĩ ooka kũu, ndakathokw'e. Asiĩwe. Amũonge kenda mũke ũmbanonĩ. Yaani andũ makwa ma Kathũku, nĩmũenda lami ũva? Na nĩmũnindi mũongwe kenda mũke ũmbanonĩ wa mũsumbĩ kũka ũmwĩkĩa lami? We ĩ andũ maongwe na mbesa kenda mathi ũmbanonĩ wa mũsumbĩ. Kwa kuvĩ, enda mũikaumĩle inyw'onthe kenda mũsumbĩ athate. Lelũ ũũngame. Birds of a feather flock together. Nĩkyo noonie ũmbano ũsu meĩ naw'o naku Saikuru na andũ ma Wiper. Aĩ agenda nene ya ũmbano ũsu nĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa Kawaya. Ũmbano wa andũ maingĩvĩte makuanĩte ku kw'onthe nĩ kwasya Kawaya ĩ, mbona Kawaya kuwe kiongozi ya Wakamba? Nũũ ũla ũmeie kana nĩenda kwĩthwa nĩ kiongozi ya Wakamba? Nũũ ũla ũmeie ũu? Kĩla kĩndũ na ĩvinda yakyo. Ngatw'ĩka Kalonzo akũa. Nĩnaliilye Suti Kombo, mũndũ ũnaĩ deputy president ũkwĩtwa Gachagua. Aĩte kĩtoo, aĩte kĩtoo, aendete Saikuru. Vandũ vate lami. Ndũetee taa too. Ndũetee sitima. Ndũetee kĩw'ũ. Na andũ asu maũngama. Vandũ masye Kawaya wamina ĩkĩwa lelũ isu syaku ilĩ lami. Tũlilikane vaa Saikuru. Ĩndĩ maikĩtaasya ilelũ iikalatw'e. Aya matw'ĩkie andũ maneemiwe wĩa, nĩmo meũtũtangaasĩa wĩa ũndũ waĩle kũthũkũmwa. Ũmũnthĩ nyie Kawaya ũu wĩmbĩa ta eka ninyie nakwatie kĩvĩla kya deputy president, nĩtuma na ngakĩtia. Na wakĩtia ũyũka kũoya kũu, ũyũkaĩa andũ, ũtavya andũ. Na ĩla wĩ kĩvĩlanĩ we, wĩaa Akamba maikatetheke, wĩasya maina shares. Na ũu nũũ ũtembea kũu inside Akamba. Ũnamekie ata we ũla naĩ kĩvĩlanĩ? Maitavw'a mewe. Mbisũ ĩla ĩnauĩaa ndia nĩnakwie. Na mewe Mwala, we have no time for nonsense. Ũla ũnaĩ mũnini wa president na ndongoi ya kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwasya kana kyama kyake nĩkĩkĩte ataalamu kũthoima kĩla kĩkonetw'e nthĩnĩ wa mwaka wa kĩlovia wa 2025, 2026, kana finance bill, na kũweta kethĩwa nĩkwĩthĩwa ĩvinyĩĩte mwene nthĩ nĩmeũleana nayo. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũnini wa ndongoi ya kyama kya DCP, Cleopas Malala. Maineenea Kĩambu nĩmaweta na kũthingĩlĩĩlya kana ũtongoi wa President William Ruto nĩ wa ĩvinda yĩmwe kana one term. O ĩngĩ, nĩmavũthĩĩsya kũkwatwa kwa mũtetei wa aki sya ene nthĩ Njeri, ũla ũlekilwe mũthenyanĩ wa ĩyoo aikonanw'a na kũseũvya mũtandao ũla ũwetwa ta wa kũleana na finance bill. Kiambu mnasemaje? Ati one term. Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto! Wewe muongo! Wewe Kasongo! Wewe Zakayo! Wewe mtu ya kutenga! Wewe Arap Mashamba! Wewe adui ya Mlima Kenya! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Athiĩ vyũ. Athiĩ. Atembee asitembee? Ni muongo, si muongo? Alitudanganya, kutudanganya? Harambee! Hapana, hapana. Mi nataka mseme one term kubwa mpaka Kasongo katetemeke namna hii. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Kasongo! Mwizi! Muuaji! Mkora! Aende asiende? Aende asiende? Kama chama cha DCP, tumeweka wataalamu wetu wa hesabu na wa economy watuangalilie mambo ya finance bill, pahali inafinya Wakenya. Alafu mimi mwenyewe kwa niaba ya chama nitatangaza msimamo wetu. Mwaka wa 2024, nilimwambia William Ruto, Wakenya hawezi kubali finance bill. Akasema mimi ninachochea watu. Akasema mimi nachochea Gen Z. Sisi kazi yetu ni kusikiza ground na kuambia serikali mambo ya ukweli. Kwa hivyo, tukishakagua hiyo finance bill, tutatangazia wananchi msimamo wetu kama chama na kama taifa. Tumekubaliana? Tuone kama nyinyi ni watu wa one term. Harambee! Unajua hii Kenya, kama iko mtu William Ruto anaogopa, ni huyu Riggy G. Huyu Riggy G amekamata huyo mtu. Mimi naomba tafadhali mumshikilie. Yeye wamemuita mkabila, lakini yeye sio mkabila. Riggy G ameunda chama cha DCP ambacho kiko mpaka Western Region kule. Wale Waluhya wa huko wamesema wako na Riggy G. Wale wa Coast wamesema wako na Riggy G. Wale wa Kamba wamesema wako na Riggy G. Nyinyi hapa Kiringiti, muko na Riggy G? Hebu tuone mikono za Riggy G. Na mwisho, mwisho, mimi nimeona William Ruto ameanza kutisha wale watu ambao wanapinga finance bill yake. Mumeona ameshika msichana mdogo anaitwa Rose Njeri. Sisi tumesema kama chama cha DCP tunaenda kusoma hiyo finance bill, tukuje tuwaelezee ile mambo ameficha pale ndani, na kama ameongeza ushuru, sisi wote tunasema no to finance bill, si ndio? Atumĩa kuma kauntinĩ ya Embu nĩmenda ũneenany'a kũtwaĩĩw'a katĩ wa amwe ma atongoi ma kyama kya UDA. Ũu wĩũka ĩtina wa ngavana wa kaunti Cecily Mbarire kũweta kana ve ũmbano ũnatwaĩĩw'e nĩ atongoi kuma serikalĩnĩ, aiweta kana ndanaakonw'a ona kũtw'ĩka ethĩĩtwe kĩtuĩ kĩnene kyamanĩ kĩĩ kya UDA. Atumĩa aa ma ngwatanĩo ya Nyangi Ndiriri nĩmaasya kana mwĩkanĩsyo wa ndeto waĩle ĩtha wa ngalĩko ya ũlei, ĩndĩ ti kuma kwĩ ala me serikalĩnĩ. Swali letu ni hili, ikiwa sasa mumeanza kulaumiana na nyinyi mko kwa serikali, shida ile ambayo itatokea, nani mwenyewe atakuwa anatatua hiyo shida? Tumesikia Cecily akilalamika akisema kuna viongozi ambaye wanakuja Embu kufanya mikutano kutoka Nairobi na ni viongozi wa serikali, pia wengine wafanyikazi wa serikali. Alafu nyumaye tunasikia mbunge wa Manyatta Mukunji akisema, kujibu Cecily mwenyewe, gavana wa Embu, akimwambia asilalamike kwa sababu Kindiki alikuwa hapa na CS Ruku alikuwa hapa na yeye mwenyewe hakuhusishwa. Swali letu tukiwa wazee, ikiwa wale watu wako kwa serikali wameanza kulaumiana, na wakati wanalaumia, wale wanawalaumu ni pande ile ingine ya opposition. Sasa pande ya opposition itakuwa ni gani? Tungetaka kuambia viongozi wa Embu, kwa sababu Embu ndio inakuanga kiwanja ya siasa, ya kupakana matope, kuongea matope. Embu ni kama hakuna wenyewe. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, ikundi ĩmwe ĩte ya kĩ-silikalĩ nĩkwatĩanĩte na masukulu kaũndĩnĩ ya Masaku kũvanda mĩtĩ, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna ũalyũku wa nzeve. John Kakũi, ũla nĩ mwene ikundi yĩĩ, easya kĩeleelo kyake nĩ kũvikĩĩa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivika mwaka wa 2032, kwĩanana na watho wa President William Ruto. How the initiative is changing the face of the school. Can be with them. Trees in many, many schools in Machakos County. So in total, in Mavoko sub-county, we have planted not less than 30,000 trees, most of which have survived. This school, we have planted in excess of 3,000 trees. We have planted and nurtured about 3,000 trees. You know, our policy is to plant and nurture, plant and grow. In fact, we've attained about 99% survival rate. We make sure that each and every tree that we plant survives. We don't just plant and walk away. Pieces of trees, we have exotic and indigenous, as well as fruit trees. And from what you can see from behind me here, you can see quite a number of trees doing very well. Even though the environmental conditions are a bit harsh, we really try as much as we can to take care of these trees, and we work together with the teachers whom I have here to make sure that the project is sustainable. With me is the school's environment club, whereby we have a project of changing the environment in the whole school compound, because the school is located in a semi-arid region in the eastern region of Kenya. So we have been doing a lot in greening the compound, planting trees and watering them. Luckily enough, we have a reliable source of water in the compound. We have a borehole that we run in the school. And we engage the learners here to plant and water those trees, mainly during club time in the evening, that is after the lessons. And this has been very successful. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end, kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710666565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwathokya atongoi kuma nthĩ ya Bangladesh na Sierra Leone State House, vala mekwĩthĩwa mainanĩsya maũndũ ma vata mevo kũlũlũmĩlya ũnyanya katĩ wa nthĩ ino ilĩ na Kenya. High Commissioner wa Sierra Leone, Peter Kakowo, nĩwasya kana nĩwĩkwatyo na ũtanu wake kwona ngwatanĩo ndũmu katĩ wa nthĩ ino ilĩ nthĩnĩ wa kwĩkĩa kĩthito kya kũlũlũmĩlya mũuo. He speaks Bengali, English, Russian, and Spanish. He is married to Miss Minoti Rani Ghosh and blessed with two children, Miss P. Sarkar, a daughter, and Mr. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Mr. Chiranjib Sarkar, High Commissioner Designate of the People's Republic of Bangladesh. In Kenya's borders and to pursue to the widest extent possible by promoting the interests of your country and working together in collaboration to ensure that the interests of our two countries are nurtured. Thank you. Congratulations, Thank you. Thank you. Mr. Ambassador. Thank you. My very best wishes, and I look forward to working with you. Seneta mwoloote ungu wa kyama kya ODM Beth Syengo nĩwathuthya ekali ma Kitui na nthĩ ya Kenya kwa vamwe kũkwatana na kũtetheesya serikali kũkitana na syĩko sya kaũ wa kĩmĩvĩĩ na ila syendee na kwĩkinyĩĩa kĩla mũthenya. Syengo aneeneie wodinĩ ya Ngomeni Mwingi North kavindanĩ kala etwaĩsye kĩkalo na mwaitũ kya kũneenanĩsya matambya ala maĩle kwoswa nĩ kenda kũmina syĩko ii. Lina Mũsangi na maũvoo. Onena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ na mwaitũ, seneta ũũ mwoloote ungu wa kyama kya ODM nĩwaumanĩa kaũ ũũ wa kĩmĩvaĩ ũweta ta syĩko syaĩle ũminwa na ũkenda mũuo kwoneka. Tukomeshe dhulma mashinani. Kwa hivyo, wanaume wetu, wanawake wetu wasiuane kwa ndoa ama kwa uhusiano ama nyumbani, hata na jirani. Kukiwa ugomvi, suluhisheni kwa amani. Komesha dhulma. Jumbe ya unyanyasaji na kukomesha dhulma, tunapaswa sisi wote, wanaume kwa wanawake, tuipeleke. Syengo nũkũweta vai vata wa ngusanĩsyo kana kaũ yĩngĩ, oweta kana weethwa mĩtwaano nĩyaema, andũ mataanĩsye vate vata wa kaũ, na vala mavinda maingĩ wĩthĩĩtwe ũtwaĩsya wasyo wa mathayũ. Wanaume ndio huleta dhulma mara nyingi. Kwa hivyo wao waelewe kwamba si vizuri kuuana ama kuumizana. Wao wapeleke ujumbe. Na wanawake nao pia wapeleke ujumbe, maana mara nyingi ni wao hudhulumiwa. Kwa hivyo tafadhali, na wewe ukiona uko kwa uhusiano ama kwa ndoa ambayo imesambaratika, toka ukiwa mzima. Kwa hivyo ujumbe ni sisi wote. Ngũripoti vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mwĩlũ wa ilungu ila syatela vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania.